тахана хӀокху нохчийн меттан институтехь шеран отчеташ яра оха дӀалуш. Вайгахь йолу лаборатори нохчийн меттан Ӏилманан лаборатори ю. Оцу лабораторина кху шарахь бина болчу балхах цхьа жамӀ а деш, и болх дӀа а гойтуш, цунах дерг отчет яра оха хьалха йиллина. И отчет муха ю аьлча, схьахетарехь, хазнех санна чӀогӀа кхиам болуш, цкъа а ца хиллачу тайпана бина болх болуш, и болх хӀинца норма ю-кх хӀора Ӏилман талламан институтехь хуьлуш ю хӀора коьрта Ӏилман белхалочун йиъ печатный лист олу цунах, ах ставкехь велахь, цунах ши печатный лист олу. ХӀинца шу кхетийта аьлла боху ас. Иза 1000 сов авторский лист йолуш, 10 томехь йолуш йолу и нохчийн меттан йоккха орфографический дошам арахецна кху шарахь хӀокху нохчийн меттан институтехь. И словарь хӀокху дуьнен тӀехь, бакъдерг дийцича, хӀокху дуьнен тӀехь цхьаммо ца бинчу тайпана болх бу и бина, иза йоццучу хенахь бина а бу. ХӀинца пайденна, мел пайденна бу те и болх аьлча, цуьнан жамӀ дина ца валлал, цуьнан мах хадийна ца валлал, пайдехь болх бу и. Дала мукъалахь, хӀокху институтан болх пайдехь а болуш, ойсаре а болуш, нахана цунах беркат а долуш, дӀагӀур болуш бу. Юха шаренна а оха хӀоттош йолу план оцу тайпана иштта дика хӀоттош ю, Дала мукъалахь. И Делан пурбанца вайна а оццуша и болх чекхбоккхур бу аьлла а хета вайна. Цул совнаха оцу меттан Ӏилман лабораторехь, хӀокху институтехь, хӀокху республикехь, пачхьалкхехь, кхин дехьа а вуно бовзуш болу, шуьйра бовзуш болу Ӏилманчаш бу белхаш беш, уьш иштта ца хилча, оцу тайпана болх тхоьга а балур бацара. Дала хан яхйойла церан, Дала могушалла а лойла царна. Дешаран методикица кхачояран центро 2021-чу шарахь бинчу белхан жамӀаш довзуьйтур ду вай. Январь беттан 27-чу дийнахь, февраль беттан 14-чу дийнахь институтехь дӀабаьхьира региональный олимпиадин болх. Цигахь дакъалоцуш бара 10-гӀий, 11-гӀий классашкара дешархой. Февраль баттахь центро куьйгалхочунна тӀедилларца кхочушйира этнографический диктант. Хьехархошна леррина семинараш вовшахдохар, царна кечам бар, болх дӀабахьар жигардаьлла дара кху шарахь. Апрель баттахь, вайна ма-хаъара, нохчийн меттан дегӀ хилар билгалдоккхуш, дӀабаьхьира цхьамогӀа белхаш. Тоьлла нохчийн меттан кабинет къовсам дӀабаьхьира республикехь. Толамхо билгалъяьккхира Соьлжа-ГӀалара 10-гӀа школера нохчийн меттан, литературин кабинет. Нохчийн меттан тоьлла сочиненеш къовсамаш дӀабаьхьира республикерчу векалшна юкъахь а, дешаран корматаллин дешархошна юкъахь а, церан жамӀаш дина, нохчийн меттан денна леринчу цхьаьнакхетаршкахь совцаш деш билгалбехира уьш. Нохчийн меттан пхоьалгӀа класс дешархошна региональный талламан белхаш билгалбохуш, хьехархошна, дешархошна бан кечбина белхаш вовшах а тоьхна, демоверсеш и кхочушбан беза талламан белхан критереш, кодификаторш, и болх цхьаьна а тоьхна, уьш министерствехула ишколашка дӀасахьийтира. 9-гӀа класс арахецархойн экзаменал кечам беш бина белхаш вовшахтухуш, хӀокху шарахь экзамен талламан болх хилар бахьана долуш, и болх, белхаш кечбина, демоверсеш, и белхаш толлуш йолу критереш цкъа дуьххьара ишколашка дӀаяхьийтира, цул тӀаьхьа и талламан белхаш республикехь бан а бина, жамӀаш а дина, уьш министерстве дӀа а яхьийтира. 4-чу классехь вай региональный талламаш бан белхаш кечам беш дӀахьош болх бу. ХӀора кӀоштара цхьацца координатор, кхо-виъ хьехархо а хьавогӀуш, цаьрца дӀахьош семинарш ю. 29-чу августехь нохчийн меттан хьехархошца дӀабаьхьира оха нохчийн меттан, литературан белхан программаш кечъяран методический накъосталла даран болх. Тахана шеран отчёт яра центро еш. Цу отчётехь билгалдаьккхира тхаьш бан лерина болх кхочушбина хилар. Масала, хьехархой курсаш кхочушъеш, церан барам кхочушбина оха. ДӀахьо езаш йолу конкурс, конференци, дакъалаца дезаш массо а меттиг, цул совнаха планал сов тхайна тӀедиллинарг кхочушдеш, цу тӀе массо а хӀуманна тӀехь тхайга далучу агӀора юьхькӀайчу чекхдовла, массо а агӀор хьанал къахьоьгуш хӀара шо дӀадирзи. ДӀадахана белхан шо къинхьегаме, беркате деара тхан центрана. Масала, оха 260 хьехархо курсах чекхваьккхира. И курсаш керла программица яра, нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш тӀехь. ТӀаккха цаьрца и болх очно, дистанционно дӀабахьар нисделира тхан. Цигахь а тхайн хаза кхиамаш, тхайн зеделларг а долуш, юха тӀедогӀучу шарахь и дӀабахьа дикачу агӀор. Тхайн зеделларг тидаме а оьцуш, цунна болх беш. ТӀаккха иштта цул совнаха рогӀера конкурс дӀаяьхьира оха нохчийн меттан хьехархо. Цигахь а хьехархоша дакъа а лоцуш, хаза жигара болх дӀабахьар нисделира. ТӀаккха иштта кхечу дехьа-сехьара конкурсашкахь, масала, хӀора шарахь дакъа лоцуш йолу межрегиональный конкурсехь дакъа лецира, цигахь а вай хьехархочо номинаци яьккхира. ТӀаккха иштта статьяш язъярехь дакъа лоцуш, докладаш ечехь, конференцешкахь, семинаршкахь, массо а меттехь центр белхалоша Гавдаханова Аламас, Исраилова Луизас, Вагапова Асета, Халикова Мадинас, массара а хаза жигара дакъа а лоцуш, хаза массо а цхьабосса тхайна тӀедиллина декхар кхочушдан, тхаьш Ӏама а Ӏемаш, тхайна ца хууг хатта а хӀоттуш, тхайн уллехь болчу Ӏилманчех массарах дага а довлуш, хаза юьхькӀайчу чекхдовла, тӀедогӀучу шарахь тхайн кхиамаш кхин алсам хилийта, тхайн белхаш жигара баха а, церан эвсаралла лакхаяккха а, дикка хаза къахьоьгуш схьадогӀуш, иштта ду аьлла хета тхуна, хӀора чекхдаьлла долу шо дуй, оха хьанал къахьега аьлла хета, Дала мукъалахь. Тхан ца нисделлар дӀаниста а хьовсур ду. Нагахь санна хӀара иштта хилча бакъахьа хир ма дара аьлла, ала лууш верг велахь, цуьнга ладугӀур ду дикачу агӀор, массо а агӀор дика болх бан, дика накъостий болуш хьадогӀуш ду тхо, Дала мукъалахь.